Bang, kenalin nama gue Bokir, Bang. Nama lu Bokir. Lo kemarin kapan-kapan kalau cinta. Lu keren nama gua Petol. Eh. Gua kembat, Bang. Bang, jalan-jalan ke pasar Minggu, pulangnya jangan lupa membeli tampang. Ini saya mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat abang sama keluarga semuanya. Bang, ngambil daun salam di rumah Bu Titin, masak sayur asem, Bang, jangan pakai jangan tangetin. Iya. Saya ucapin waalaikumsalam buat abang sama pengantin, tapi saya pengen tahu maksud dan abang dan tujuan mau kemari mau ngapain. Lah, abang kagak tahu nih tujuan abang saya, Bang Edo mau ngapain? Lah belum tahu, Bang. Pakai nanya lagi. Tadi abang bilang masak sayur jangan pakai diangetin. Lah iya, Bang. Lah kalau nggak diangetin bisa jadi sampah. Lah terus? Bang, abang mau tahu tujuan saya datang kemari mau ngapain? Lah pengen tahu, Jadi Bang. saya mau nganterin abang saya yang ganteng buat duduk nikah. Oh jadi abang datang kemari bawa rombongan mau masuk duduk nikah, Bang? Lah iya, tinggal dulu doang. Lah kalau soal itu mah perkara gampang, Bang. Perkara gampang. Lah iya, Bang. Kalau masuk kan udah ada persyaratannya, Bang. Kenapa perlu dialangin begini? Ya ini dia persyaratannya, Bang, kalau mau masuk. Persyaratannya apa itu? Bang ada bodol di kuali, yang ada Bang namanya Bang Eja. Kalau emang abang punya nyali, Bang, abang naik ke atas meja. Naik ke atas meja? Lah iya, Bang. Lah kira mah ini meja prasmanan kali, Lah Bang. sembarangan aja kalau ngomong. Kira-kira abang sanggup nggak bawa jagoan begini di atas meja, Bang? Aduh, Bang, tadi abang bilang yang ngadu kuli namanya Bang Eja. Iya, Bang. Lah Bang, abis ngadu kuli itu dia bisa nanti diurutin. Lah terus? Abang bilang saya suruh jatuhin jawara di atas meja. Iya. Lah di atas awan juga kita ladenin. Salah. Sanggup Iya, kali dia. Bang. Jadi abang sanggup di atas meja, Bang? Ya, insya Allah dah. Sanggup nggak sanggup kita. Nih, kalau begini saya unjukin dulu, Bang, permainan saya, Bang. Dong, liatin permainan dong. Unjukin. Mana? Ini. Lah ini dia, Bang. Yang begini Bang, lo karungan. Oh, jagoan. Eh. Lah, musik dong, musik dong. Aduh. Udah. Jangan banyak-banyak, kalau banyak-banyak tenang aja. Halo, halo, Bang. Halo, Bang. Masih gitu doang mainannya. Lah kalau banyak-banyak mau nyontek, Bang, namanya. Lah kalau gue contek kagak punya mainan lagi. Kira-kira sanggup nggak Bang naik ke meja? Nih, lawannya nih. Nih. Eh kurus banget, Bang. Kagak lagi jagoan yang bukan. Dikatain kurus. Kasih pantun, Bang. Kucing kurus mati di karang, daun kelor enak direbus. Terus? Emang dia kurus kata orang, pelornya kagak tembus. Masalah hebat amat sih. Lah iya ngumpet di bawah tank. Pantes. Naik, Bang, kalau sini, Bang. Saya lihat mainan Abang. Gebrakannya. Lah, lah pelan-pelan orang ngangkat, Bang. Kayak orang bangunin sawit. Angkat, Bang. Ayo. Ayo. Bang. Buset. Orang Kata jangan ikut pakai ngikut sih. Mari. Malu-maluin aja. Udah Bang, boleh masuk kita? Ya duh, kalau masih mau soal gaul, Bang. Tadi katanya suruh Katanya suruh jatuhin dia. jatuhin. Kan baru satu ini. Lah kan Ada ada lagi. lagi gede bener. Masih ada satu lagi. Abang ya? Lah iya. Lah siapa yang terima nih jatuhin? Jatuhin Bang kalau begitu. Ini jawara balong-balong nggak? Tinggi banget. Ini jagoan saya, Bang. Bang, gimana jawara nih Bang Edo bawain jauh-jauh, Bang. Lawan dulu ini Bu Abang. ya. Gebrakannya boleh, jurusnya belum tentu. Ya Bang, nggak timbang jagoan Abang mau begitu. Bang, begini doang, Bang. Ya iyalah. Bang, mohon maaf ini ada lagi jagoan yang begini, Bang. Agak Ini gede, ini gede banget. Ini kalau perlu yang putih-putih turunin. Turunin. Kiai, jangan Bang Kiai, kualat. Eh, iya. Iya. Jadi ini abang mau lanjutin apa mau pulang? Bang mau Bang Edo ini. Kalau mau lanjut abang naik, kalau mau pulang silakan balik lagi. Lah ayo naik Bang kalau gitu. Kalau enggak udah bukan berat atau nenteng. Kalau abang mau naik Bang buruan. Bang, pegangin dong bakalan kita. Jadi kudu naik ini. Abang naik. Lah, mau ngapain megang tunggal? Jengket rambutan. Banyak ngomong naik. Naik, naik. Naik Bang kalau gitu Bang. Ayo Bang, lawan Bang. Ayo. Diurut tadi gua pulang. Ya ya. Jadi saya kudu ngadepin nih, Bang. Abang lawan Bang jagoan saya dulu. Gua marah. Senjata. Ya udah. Bang, kalau misalnya abang masih jagoan kawan, abang pulang aja bareng kawan. Dua kali dua. Lebih dari dua. Ayo, lagi. Pukul belakangnya. Capek juga. Kalau misalnya udah nggak sanggup nih, abang pulang kawan. Tunggu bang, lah sanggup bang. Belum ada. Abang mau jauh-jauh kemari. Ya kalau masih sanggup terusin. Bang, terusin bang. Lama bener. Pukul lagi. Nah, pukul lagi terus. Jangan mau kalah. Udah bang, boleh masuk nih kita. Belum matang ini kita. Udah bang, yang baru jatuh masih dianu aja loh mana? Anu kali bang. Udah boleh masuk nih. Ya dulu, mau masuk. Ya dulu. Aduh, udah ngos-ngosan ini gua. Aduh. Bang, paling enak metik kelapa kuan. Metiknya bang di samping kuburan. Kalau emang abang masih punya kemampuan ya bang cabut yang punya bungselan. Nah ini cabutnya bungselan bang. Lalu gua bantu napas dulu. Udah ya, gue tungguin. Mari bang, minjem. Nih. Bang, gak ada aja. Kau pukulin kembiran yang tadi abang bilang kalau berani. Sini kemarian. Ngomong tadi. Lah mau ngapain? Lah gue buat ngapain tuh bang? Kalau gua tahu gua siapa nama lu bang? Bang, mana nama gue Bokir bang? Nama lu Bokir. Lo kemarin kapan-kapan kalau kita. Lu kemarin nama gua Peto Bang. Eh, Gua kebas mas. lu alah. Perkara bang itu nyebur. Gue belain kok gua bang kalau bicaranya. Di dangdang buat apa? Di dangdang buat apa jadinya? Nih, kalau lu masuk nih abang cabut ya punya bungselan. Cabut bungselan. Nih lu cabut tuh bungselan nih. Nih bang nyabut gua bisa bang. Nih lu cabut ya. Cabut. Lu marah ini. Ayo. Udah ditangkepin aja. Ini. Lah ini gua mau Eh, Ayo. eh. Ayo, Bang, kalau gua. Lu pindah nggak? Tenang kok, saya belain lempangan ini bang. Pegang. Bang, dandangnya dicari maknya tuh. Nah, saya punya dua. Dulu bang. Udah memang golok aja. Lah, emang apa? Lah gimana nyambutnya? Ada golok. Lah ini dulu lah udah. Ntar ngomong cabut perkara gampang. Jangan. Ayo. Gimana ini bang? Bang kalau misalnya nggak sanggup mau pulang aja bang mendingan bang. Sebentar dulu aja. Mau buktiin cowok gua tidak masuk. Capek juga kita ini. Ayo, masih sanggup lu ini lawannya? Kita punya 2 biji, 3 gua kan. Tiga kayak mau dua punya gua lawan gua. Udah lu jatuh. Lu gigit, lu gigit. Ngapa kayak gituan? Coba. Nih, lu jatuhin. Kata terakhir. Lu ada kata-kata terakhir, Bang. Udah, Bang, Bang. Udah. Lu sampai nonompok lu, gua agak sanggup rumah nang lawan. Nggak sanggup ya. Dandang gua udah kerebut.